Hola, bienvenidos a Arte Sketch. El día de hoy les voy a enseñar a hacer unos ricos pasteles en el microondas, así que ¡vamos con el video! Prepararemos un rico pastel casero de chocolate. Y los ingredientes que necesitaremos son un cuarto de harina, una cucharada de aceite, 2 cucharadas de azúcar, una cucharada de cocoa, opcional unas galletas de tu sabor favorito, un cuarto de leche, una cucharada de vainilla y para finalizar una taza para colocar todos los ingredientes. Y comencemos. Primero, agregamos el cuarto de harina. Seguimos con la cocoa. Las 2 cucharadas de azúcar. Agregamos la leche, el aceite para finalizar la vainilla. Revolvemos muy bien y que quede sin grumos. Así nos debe quedar. Mezcla en otra taza para que se observe mejor. Queda como tipo chocolatada y al final se coloca los pedazos de galletas de tu sabor favorito. Y ahora nos queda un paso para finalizar. Lo ponemos en el microondas por 1 minuto y medio. Y listo, nuestro pastel casero está terminado. Ahora solo queda disfrutar. Suscríbanse y denle like. Hasta el próximo video.